Kan i lawm. Mizoram cozah kong kan dohthlennak an kan dirkamh ko. Percentage tu kha cu a tah tum lo ahcun kan chim zong kan i palh sual lai caah nihin ni tiang in Mizoram cozah van ruat u law an advocacy group pawl Camp Victoria in kan tlawng. Anmah nih an kan chimhmi dawh India Central Government pi nih Mizoram government kan chief minister kha chaklei na unau pawl he an i funtom khawhnak ah zuampi hna tiah a fial ti si cu. Kan i funtom khawhnak ngai kan zuampi mi cu an sia zong kan herh kan dohthlennak he atu nan ṭhawng deuh seh tiin kan duh caah i funtomnak zong kan zuampi. Mizoram cozah kan timi balte cu central government bawmhnak tampi a hmangmi an si ve caah anmah tu cu chaw le van tampi a kan bawm kho ding dirhmun cun si lo. Asinain lungthin in miphun sinak in kan dohthlennak in kan telpi. A donghnak si cang caah Chinland Club nan kan telpi dih caah kan i lawm. Khrihfabu vialte zong UCCF ah kan telpi mi nan cungah kan lawm. UCCF zong kan telpi u, Chinland Club zong kan telpi u. CNF lawng nih a zeiti hmanh kan i pha zo lo i CBC USA kan si ah Khrihfabu kip i kan pastor te kan Khrihfa upa pawl vialte Pathian nih kan miphun chanhchuahnak dingah ṭuanvo an kan pekmi si ko ti ruat in hmunkhat te ah rian kan ṭuanpi hram ko tiah sawm buin kan bia kan donghter tampi na lawm. Kan i lawm, kan i lawm, kan kut van beng hna usih. Tutan ah hin kan civuipi a si tikah kan miphun zong CBCUSA ram chungin hmunkip kakip in Khrihfabu kip in kan rak chuak i kan miphun dohthlennak lamthluan ah kar kan hlan lio a si i kan miphun nganfak ai kan um lio a si caah hi dohthlennak ah hin biatak te i thazaang kan chuahpiaktu, re kan theihpiaktu kan miphun dohthlennak hi a kan hruaitu hna kan pale nih hin biaruahnak kan ngeih hna sehlaw public talk tiah kan ti i cu ahcun hi dohthlennak lamthluan hi kar in kan hlanpi ning hi fiang deuh in nak zong nak zong kha kha caan kan nih nih introduce theihternak kan tuah lai i introduce theihternak kan tuah lai i mah cu panel discussion kha vun peh ṭhan ding kan si caah ahohmanh leng ah chuak le ṭin lo tein hika hin phan lai phan lai i nih hruaitu dingah pa can ah kan ram chungah a kan hmanmi hi atu hi kanmah hi a pahnihnak kan si. Pakhatnak, Kawlram ah Myanmar Socialist Lansing Party chan ah Kawlram chung i bawi vialte Tidim an rak si. Tidim kan pale. Ralbawi hmanh han bu choh hna an phan. Kawl ralbawi ah Major General panga lawng an um lio ah Tidim pakhat ai tel. Wanci zong an ngah. Thana saya vialte ah Tidim an si. Chin pine ah kan uktu zong Tidim an si. Tidim kan pale sinah ram lu Chinmi hna sinak a lu hruainak Pathian nih a chia ko. Mah lio ah khan Chin pine an ser kho lo. Ser awk zong an rak thei lo si lai. Ai ser lo. Amah ning in Kawlram chungah pine lakah sifak bik ai chuah. Socialist uknak pi a hong tlu le thong ka zakua 88 ah Socialist uknak pi hong tlu le ralkap uknak nih van peh le kha ah khan Tidim kan pale pawl an bawinak vialte an rak kan hruai chan an rak neihmi vialte zong a tluk chih dih. Ramlu sinak hruaitu sinak kha a um ti lo. Kum thong hnih ah ruahlo piin kanmah nih kan i kan thiamnak zong a si lomi Pathian lamhruainak bakin vawleicung ram kip ah ralzam in kan i ṭhek ciammam le Thantlang Hakha peng tam bik vawleicung ram ṭhangcho ah kan kal. Pakhatnak bak kan si. Phaisa nei cem zong kan si colh. Kan khua zong a van ṭha cem colh. Chin pine i kan khualipi umnak Hakha zong a humhaktu kanmah kan si. Ramlu sinak a second kha a tho ṭhan le kan lu cungah a chiah. Atu hi Chin miphun hruaitu dingah Pathian nih second chance a kan dirter ṭhanmi kan lu cung a chuahmi kanmah kan si. Anmah kha Tidim kan pale kan u le kan nau hna kan thisen khat pawl Chin miphun vialte hna Anmah nih an rak tuah khawh lomi an tlukpimi kha kanmah nih thawhpi caan a za. Cucaah cun atu CBC USA a biapi tuk kan ti lengmang mi hna pakhat cio kan cungah hin dawkaw pa can sinak ram a kalpitu ding nation building a mawngtu ding a namtu ding kan pakhat cio cungah an um. Cucaah tuzan hi ka chuakmi vialte nih keimah ah si lo nang kan zapi pakhat cio lu pakhat cio kan neih bantukin responsibility zong pakhat cio kan nei. Cucaah cun atu pa can sinak kan lu cungah um i kan santlaih pek tlaih lo pek ah kan kalpi hau. Cu kan kalpi dingmi tu cu kan dihlak in philh hna hlah usih law hihi Pathian nih kanmah cungah a chiah ko hi teh tiah theiṭi dih in kalṭi ko hna usih tiah sawmbu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Chikkhat tein kan i lawm tuk i CBC USA kan civuipi ah hin kan ram le kan miphun caah thlacam ṭinak kan ngei ko tinak hnga ding caah khan hika kan pa le pawl zong kha hika hmun te ah van ṭum ko law hika hmun ah kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Bawi Hrin Thla Or nih thlacamnak an hruai lai i rianṭuantu hna ca zong ah siseh hika kan mipi hna zong nih thlacamnak kan ngei lai i amah nih a kan hruai lai i cuticun public talk hi kan donghter te lai. Bawi Khrih min in ka pa sang pa kha kan van sawm.